okutongoza bulungi bwa nsoma town gashema kikozerwa bebembezi ba district bakwatanise n'abarokore na n'ekigendererwa ky'okurwanisa endwara ezirikuleetwa oborofa. Twenka abarokore bashema twatongoze hururu eyo kuboneza kuyonja amatawuni gitu gona gashema mwentu asimburira kabwohi okuboneza tawuni tumurimo gwakaso yonka n'okumo kwitwena koko bano yonjeka yawe nono binga mwendwara obinga ngo byirukano bucumo cyona na munonga endwara munonga ezezikuretwa omborofa bebe negamba ngutweje sabana umuhando gushikire noli abakuzire batari gurugamo mwene nsimba hanga kura yonja kandi nitweje sabana bito kukora okushoma okumanyara hanga eki kikozerwa bw'abarokore babiri bahindira isiterane cy'eminyeto ekibiro muri kabwohe. Politics si tomuzano mubi. They are dirty people in politics. Kureka bariyo no babi. If we who are filled with the Spirit of God itwanijira moyo warahanga can join politics, it shall be a good game. Nugwiza kwa muzano abebembezi basimira abarokore ahabwe hurreji na no kugezaho kwera ensinganto bakashinga kanisa yo biro babiraho chairman C5 foundation nkamutwara kumuhozaho ninyenda kusima eminyeto mwabere munonga kwitiriza mukaha yo bwire bwanyu mukaha yebyanyu mukijaha mukahimbisa rihanga ngo kuchemerire omusiterane eki kishikirwemu eminyeto kurenga 10 amakuru agagasha kwa Sheikh Abdulatif.